72 Stonnen no hirer Arrivée op Haiti huet d'Rout Kräiz mat hirer Hondsstaffel hiren Asaz missen ofbriechen. 15 vun den insgesamt 17 Leit sinn e Samschden nees zu Bréissel gelant. Als Grond gëtt déi ëmmer méi grouss Gewalt zu Port-au-Prince genannt. D'Zuel vun de Plünderungen hëlt vun Dag zu Dag zou an d'Awunner wiere sech mat enger Lynchjustiz. De President Préval huet den Ausnamezoustand verhaang an d'USA gefrot, fir Sécherheet am Karibikstaat ze suergen. Iwwerdeems klëmmt d'Zuel vun den Doudesaffer op mëttlerweil 70.000, déi a Massegriewer bäigesat ginn. De Lëtzebuerger Regierungschef Jean-Claude Juncker soll haut als Chef vun der Eurogrupp confirméiert ginn. D'Finanzministere vun de 16 Länner mat der Gemeinschaftswärung wëllen de Juncker fir weider zweeanenhalleft Joer un d'Spëtzt wielen. Weider Theme bei der Eurogrupp ass awer och déi desolat Finanzsituatioun vu Griichenland. Zum Optakt vun der Präisverdeelungssaison zu Hollywood huet den däitsch-éisträichesche Film Das weiße Band an den éisträichesche Schauspiller Christoph Waltz all Kéiers e Golden Globe iwwerreecht kritt. Grousse Gewënner vum Owend war awer och de Realisateur James Cameron. Säi Film Avatar ass als beschte Film ausgezeechelt ginn. De Cameron selwer krut de Golden Globe als beschte Realisateur.